Reit mae'n ddydd Gwener unwaith eto, croeso i'r blog fideo. Gobeithio bod chi gyd yn iawn, gobeithio bod chi wedi cael wythnos iawn. Mae'r haul mas, hwre. Pe bydd hapus i Heddys, y fori. Iawn, Hedd? Heddys y DJ, fyrra. Nes i weld llwyth o DJs penwythnos diwetha, Escape into the Park, a chwarae lluniau ar y we, a nes i weld Berf sy'n gweithio yma. Berf yn gweithio ar ein gwefan, Berf yn dawnsio. Gewch weld yr eitem heddi fyd. Ond ie, mas yn ardd achos mae rai fi drio yr buggy golf. Felly, gwrs mae'n gweithio ar gyfer y gêm prynu yma, felly gyn weld. Reit. Mae hwyl i gael. Jyst yn mynd rownd, byddai nôl yma. Mi fyddai nôl. O! Wei! Reit, dyma ni'n mynd. Iawn, da iawn. Ei, mae'n mynd yn gloi. A dwi'n mynd i clirio'r gôl, a dwi'n da iawn. Just yn siŵr bod popeth yn iawn rhwng y peth. Da i'n ôl nawr. O, hwnna, ddim yn tro yma. O, ie. Dyna ni. Felly, na ni. Golf. Prynawn yma. Gwer'ch hwn y swener. Ta-ra.